Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa katano na nĩ wa matukũ 13 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na yale ambayo imefika hapa, lori moja, kuna lori zingine tano zikiwa zimejaa chakula. Minista Ruku kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũnengane lĩu sukulunĩ sya Ũkamba. Masukulu amwe nĩmethĩiwe matheeie mũno kĩ syana ila syĩ sukulunĩ. Ũvũya syana nĩ nini. Edith Nyenze kũkũlya asyai kwĩkĩĩthya nĩmatwaa syana masukulunĩ ala me ilionĩ mbunge syoo. Kũkũlya thu silikalĩ ti mandetheesye nũndũ kana ku nĩitĩthĩtye nginya ngathelelwa vyũ. Mũsyĩ ũmwe Kalama Mbooni kwenda aki mayasya mwana woo nĩwakũniwe na kũvĩw'a nĩ kovulo. Tunataka ukuzaji wa kahawa uinuke zaidi, turudi kule tulikuwa miaka ya hapo 1970s na before. Na aĩmi ma kaawa Masakũ kwendeka kũvundĩsya mũika ũĩmi ũũ maikũnwa njeki kwa kũnewa itina sya kaawa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona wĩ waĩlu ũndũ ateti mambĩĩsye kwĩkũnĩa maleve ĩvinda ya ũsakũani ĩtavikĩte? Nũkwona wĩ waĩlu ũndũ ateti mambĩĩsye kwĩkũnĩa maleve ĩvinda ya ũsakũani ĩtavikĩte? Wĩtwa mosũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwavingũa rasmi ũnyaĩĩkya wa lĩu masukulunĩ ma Ũkamba yĩ vo Mwala Kangundo nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a ala mekũmbĩlĩtwe nĩ mũo wa lĩu. Aineena kavindanĩ kala ũkwambĩĩsya ĩseso yĩĩ, Ruku nĩwathingĩla kana silikalĩ yĩenda kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmaendeea na masomo vate mathĩna, ĩiweta yĩĩ ĩngĩ nĩ ĩtambya ya kũtetheesya isio ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũalyũku wa nzeve. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Minista ũũ ũnaneena Ũkamba wa Mwala, na vaa kĩsionĩ kya Kĩmutwa sukulunĩ wa mũsingi, nĩwaelesya kana mambĩĩsye walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu sukulunĩ ii sya mũsingi nĩ kenda kwĩtaana syana ila syĩthĩĩtwe syĩnyamaa mũno nĩ kũkosa kya ũya mavindanĩ ma kĩsomo kyoo. Chakula ya kutosha ihakikishe kwamba inafika hapa Mwala constituency. Mashule yote ya Mwala constituency ipate chakula ya kutosha. Yale ambayo imefika hapa, lori moja, kuna lori zingine tano zikiwa zimejaa chakula. Iko kwa njia, inafika hapa Mwala constituency, na ni viongozi hawa watajua vile hiyo chakula itagawanywa, mashule gani itapelekwa, pamoja na kiongozi ambaye anaitwa Deputy County Commissioner. Ĩvindanĩ yu nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, nĩmaelesye kana nĩmekũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ kũĩkĩĩthya kana maendeeo ta aya nĩmaendeea na ũvikĩa ene nthĩ, maiweta kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe yĩ nza ya silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa. Mwĩai nĩ mũseo. Na yu nĩmũkũlye Mheshimiwa Rais anengete syĩndũ isu syonthe, nũkĩla mũthenya ũmwe ngamwĩa ndimwĩsĩ nye? Ndyaĩle ĩkala vu kabisa. Ndyaĩle ĩkala vu vau nthĩnĩ. Vau nthĩnĩ. Kuna madhara ya kuwa kwa upinzani. Madhara moja ni kuwa Ukambani na Wakamba wamepungua sana kwa hiyo wizara yako ya public service. Miaka 15 iliyopita tukiwa upinzani, Wakamba wanaendelea kuteremuka kwa idadi ya namba. Wakati mwingine mvua inanyesha nyingi, lakini inaisha kabla ya mimea iweze kufikia mazao. Na katika hii scenario yote, sisi watu wa hii region ni lazima tuangalie ni vipi tutaweza kusaidia haswa watoto wetu. Na ndio nikaonelea ni vizuri watoto wetu ambao wako shule waweke katika nafasi ya kwanza ya kupata chakula. Walanĩo wa ũnengane lĩu watwaĩĩw'a ya Masakũ, Mwala na Kangundo, vala masukulu me kĩvathũkany'o metha mainyaĩĩkĩw'a lĩu ũũ, vala nĩ mũsele, mboso na ũsũũ kwa amanyĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi ma kaawa isionĩ sya Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmendeka kwĩkĩa kĩthito kũvundĩsya mũika ĩũlũ wa ũĩmi ũsu wa kaawa. Ũũ waneenwa nĩ minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo kaũntĩnĩ ya Masakũ, John Kilonzo, kavindanĩ ka kũvingũa ĩseso ya kwa itina mbee wa 30,000 sya kaawa kwĩ aĩmi kuma ũvongenĩ wa nĩma maũndũnĩ ma kaawa wa New KPCU kĩthiinĩ kya kaawa kya Kĩlalanĩ kũya Kangundo. Aiweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ya Masakũ nĩkũendeea na kwĩkĩa mĩvango ya kũseũvya kambuni sya kũseũvya kaawa vala ĩngĩ kana sya kaawa vala ĩngĩ maendee na kwĩkĩa mĩvango ya kũseũvya kambuni sya kũseũvya kaawa, na ũneeni wake wĩongelwa vinya nĩ Ivy Mũrunga kuma ũvonge wa New KPCE. Boni Mũtĩsya na maũvoo. John Kilonzo aweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea ĩkĩĩthya nĩma ya kaawa nĩyũkĩla na mawatho moo kwĩanĩa kwĩ mũĩmi kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o na kũthaĩkya nĩma ĩno kũla yĩendee na ũthea. Tukiwa pamoja na KPCU. KPCU walikuwa wamelete kahawa, 20,000 trees, ndio tupatie wakulima wa kahawa kupitia kwa coffee societies za hapa Machakos County. Ningependa pia kusema ya kwamba hii inaambatana na manifesto ya gavana wetu ya agriculture na food security, kwa sababu tunataka ukuzaji wa kahawa uinuke zaidi, turudi kule tulikuwa miaka ya hapo 1970s na before, na hata tuende mbele zaidi. Kwa hivyo hii yote ni mikakati ya kusaidia mkulima. Maovisa ala mambĩĩa ĩseso ya ũnyaĩĩkya kaawa kwĩ aĩmi vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ katĩ wa isio ingĩ mawĩtana nĩmaendeea na ũkwatĩana na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kwongela ũsyaĩthya wa kaawa isionĩ syonthe. Today we've come to Machakos County and we've brought about 30,000 coffee seedlings. The reason as to why we brought the 30,000 coffee seedlings is to increase the production of coffee. We've had a challenge with the production of coffee, and that is why the government, that is the national government, in collaboration with the county government, are working together to ensure that we increase the production of coffee. Currently, we are at 50,000 metric tons, and we are looking forward to get to 150,000 metric tons come 2028-2029 financial year. Zaidi ya KPCU, kuna kampuni inaitwa Lecom. Lecom iko pale Machakos, Lower Eastern Coffee Mills, ambao pia ni wa masociety za huku za kahawa, na kahawa ingine inapelekwa huko, na pia wanafanya value addition. Lakini zaidi ya hapo, gavana ako na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba watu wa Machakos tumekunywa kahawa zaidi, na kuna mpango wa kutengeneza kahawa yetu wenyewe, tuwe na kahawa ambao kwa mfano inaitwa Macha Coffee. Kuna mipango na mikakati ya kuwakaribisha na kuwaleta karibu wana youth, manake ni watu wa rika, ndio waweze kulima. Amwe ma aĩmi ala maonekana ĩseso yĩĩ maweta kana nĩ ũvukyo mũnene kwoo kwĩthĩwa aingĩ mataĩ na kaawa wa kwĩana na ngetha yoo yĩendee na ũthea. Tumepata kahawa kutoka kwa New KPCU. Sisi kama wanarika tutasaidika sana kwa hiyo kahawa, sababu kahawa tumejua ni mti pesa, na tukijihusisha katika kahawa itatunufaisha katika maisha yetu na pia katika familia zetu ndogo zile tuko nazo. Hii kahawa tumeleta itaongezea ile acreage, kwa maana wengine watapanda mpya, zikukuta zingine zimekauka huko ndani, unaenda kurudishia zile, ndio kahawa yako iendelee na kuwa mingi. Kuko tu na watu wako na mashamba ile ilikuwa ya zamani, saa hii haina kahawa. Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui West, Edith Nyenze, nĩwakũlya asyai kwĩkĩĩthya kana nĩmasomethesya syana sukulunĩ ila syĩ ilionĩ mbunge isu kana isionĩ isu, aiweta kana ũai wa ilovi ila sinengawa nĩ silikalĩ kana capitation siendany'a na ũndũ wongeleku kana ũnyivu wa syana wĩ sukulunĩ. Aineena kavindanĩ kala ũkũnengana syeki sya bursary sya kĩmanza kya silingi milioni 68 na ila siũtethya amanyĩw'a 15,700, Nyenze nĩwaumya wĩto na kwĩa alimũ kũeka amanyĩw'a kwĩkala sukulu makwata bursary ii vandũ va kũmatũma mũsyĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Vethi Nyenze nĩwendaa asyai kũnenge masukulu ma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua yanya ya mbee na kũtwaa syana syoo masukulunĩ asu kumana na ũnini wa amanyĩw'a ũla ũkũsĩĩtwe katĩ wa amwe ma masukulu. Masukulu amwe nĩmethĩiwe matheeie mũno kĩ syana ila syĩ sukulunĩ, ũkwĩthĩa syana nĩ nini. Na nĩmũkũlya nĩ kenda asyai twambie ũsisya sukulu ino syĩ kũkuvĩ na kwitũ. Ila ethĩwa sukulu yĩka nesa, ndũkatwae kana kũasa, nũndũ wa kwĩthĩa ĩ enrollment nĩtheeie. Na yathea ĩ nini ata? Yathea ĩ nini, mbesa sya serikali ila siũnengana sya capitation syĩthĩa syanyiva Kitui West. Nyenze nĩwaweta kana vena vata wa kwĩthĩwa na amanyĩw'a aingĩ masukulunĩ no kana kũkwata mĩvothi ya kĩwango kya ĩũlũ ya capitation kuma kwĩ silikalĩ nene. Asyai nyiva Kitui West, ũkwati witũ naw'o wĩnyiva, tũkwĩtha twaũtwaa kũndũ kũngĩ. Kwoou nĩmũkũlya nĩ kenda tũkwate kw'oko sukulu sitũ, na twĩtwaa syana masukulunĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩsyasoma nesa. Na sukulu wenyu ũla wĩ vu katika village yaku, sisya ĩ, wĩ na syana siana ata, na ũtonya ũtetheesya ata nĩ kenda syana syingĩve? Ũndũ ũmwe atonya kũtetheesya naw'o nĩ kũsapoti sukulu kwa mbee, o na kũmĩneenea nesa, kũneenea mwalimũ nesa, kwenda sukulu waku, na ethĩwa nĩ kĩndũ kĩkwendeka kya community, ũkwĩtha nĩwatwaa nĩ kenda masukulu maitũ maũngame. Kũla kwĩ kĩsomo, nĩkw'o kwĩ maendeeo. Nyenze aweta kĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na alimũ anene kana ma principals ma sukulu sya sekondalĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũmanenge bursary sya amanyĩw'a, vala wanengane bursary sya kĩmanza kya silingi milioni 68 kũthi kwĩ amanyĩw'a mbee wa 15,700. Alimũ nĩtwamanenga bursary mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, kana bursary checks. Twanengane bursary ĩla yonthe tũũnengane, twĩnengane 68 million, kana milioni 68. 40 million syĩthi secondary schools, na 25 million syĩthi colleges na universities. Na ila ingĩ syũlũ nĩsyũthi katika colleges ila tũkwĩtha tũkwosa syana ila dropouts, nĩtũkwĩtha tũimavundĩsya maũndũ angĩ ma nzw'ĩĩ na maũndũ ala angĩ. Nyenze nĩwenda alimũ kũeka amanyĩw'a masukulunĩ ĩvindanĩ mavikĩa na kũkwata bursary mateo matũmwa mũsyĩ. Kwa alimũ nĩnakomana namo na nĩnamathuthya, kana nĩendeea na kũmathuthya nĩ kenda mekane na syana syĩkale sukulunĩ, at least mine ũ term, nũndũ wa kwĩthĩa twamanenga mbesa. Kwoou nĩkũlya alimũ nĩ kenda mekale na syana syĩkale mũsyĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ĩsyeeka nesa masomonĩ, na nĩtweetĩkĩlana at least mekale namo, mekale term ĩno. Lakini inyuĩ asyai, no mwĩsĩ amwe maitũ twĩna, kana amwe menyu mwĩna bursary nene, I mean, fees mũnene ũtaamba kũminwa nĩ bursary. Na ũndũ tũneenaa, ĩka sei nĩ kenda wĩse ĩthĩa, nũndũ nĩtwatetheesya na bursary, wĩse ĩthĩa nenyu nĩmwaminũkĩlya fees ũla ũtialĩte, nĩ kenda syana sitũ isome nesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mbutani kĩvalonĩ kya Kalama sub-county-nĩ ya Mbooni nĩũendee na kũmekaĩla andũ ma ngoo ya ũlau, serikali, o ũndũ ũmwe na makundi ma kũtindĩkĩĩa aki sya ene nthĩ kũlikĩlĩĩla na kũthiana kĩko kĩmwe vala ũmwe wa mwana woo na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 24 kwĩ matukũ 15 mweinĩ mũvĩtu wakũniwe nĩ kovolo wa kĩsese kya volisi kya Kalie kĩla kĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni na kũũmĩw'a. Aiweta mbee wa atananengelanĩlwa kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi ta weekĩĩtwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mũlaanĩ kĩla kĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Mũsyĩ ũyũ wenda aki ovisaa ũũ kwoswa matambya o na kũtw'ĩka nĩwamavatie. OB Titus Makau nũkũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Vethi Nyenze nĩwendaa asyai kũnenge masukulu ma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua yanya ya mbee na kũtwaa syana syoo masukulunĩ asu kumana na ũnini wa amanyĩw'a ũla ũkũsĩĩtwe katĩ wa amwe ma masukulu. Masukulu amwe nĩmethĩiwe matheeie mũno. Kwĩanana na nyinya wa mwanake ũũ vamwe na andũ ma mũsyĩ, meweta mwanake ũũ kwĩthĩwa e kĩũmbĩnĩ kwĩ matukũ 15 mweinĩ mũvĩtu nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mũlaanĩ, na vala maovisa aa methĩiwe maimũnengeleanĩlya kĩsesenĩ kya volisi kya Kalĩ, na vala kovula wa kĩsese kĩĩ kya Kalĩ wamũkũnie mwanake ũũ ta nzoka yĩ kĩkuunĩ amwovete moko mesanĩ na mbĩngũ, na kũmũtia na thayũ wa Mũlungu vamwe na maũmĩsye mai mwĩĩnĩ wake. Ũndũ wakũnwa, ona eĩta mavũthũ kwĩta, ambĩte kũamba. Ndũtetheie nginya mesa, ĩvalũkĩtw'e vu, na akavathe ĩũlũ ĩvati nĩtha ĩtonye. Avanga Eric nĩwo eĩlĩsĩlĩte ku. Ĩndĩ namũkũlya, atonya ũlĩsĩla vu ata na wĩ mũkono ũmwĩkĩte mbĩngũ, alĩsa ata? Nĩwavindisye ndanzũngĩa. Aka ona alĩla kaĩ, ona kathĩũngama mwene, na matumaalĩlya kana nza kaumw'a mbĩngũ, kosie ũvindũka kekalile vyũ, kasya kenda kĩw'ũ. Matwĩa atĩ kakanenga kĩw'ũ kakw'a tĩmanye ĩkaitũ. Eethĩie mwana ũsu alĩnĩ nthũku. Kwanza veva mũno, etĩte ĩvũyũ weethĩa aendee na ũkw'a. Silikalĩ yaetete thĩna ũkethĩa ona ti ta kwenda ĩw'a asyai ma mwana, lakini ithyĩ ta mũika ĩtateteie asyai. Ĩtina wa nyinya wa mwanake ũũ na ene nthĩ ala moombaniw'e nĩ mbu yake kwendekethya kũandĩka livoti ayenda kũmũtwaa mwana wake sivitalĩ, ũtongoi wa kĩsese kĩĩ e vo OCS wa kĩsese kya volisi kya Mbooni weekĩie vamba matũ nzika yo sya mwaitũ ũũ iikima ĩvia. OCS ũsu, nĩnamwĩie nĩendaa OB nũndũ kana kakwa ĩkakũnwa. Nĩwambĩie vai OB nĩnengwa. Neteele nĩwe OB thakwa. Na vala ti ũthi sivitalĩ ũla ti ũthi ĩwe ti ũi nake, na nĩwe thangũ, nĩwe ngũi nake ta OB. Naĩtekalile kuma saa 9 nginya saa 3 sya wĩoo ta ĩ ovu. Na laya syasya nĩandĩkĩwe OB na malea vyũ masya vai OB maandĩka. Nose kana etha ĩnasya ĩngũtwaa kana na. Voka chairman wa soko wethĩa no tondũ enda ũkũna ĩthe itũ. Aimwĩa evete vu syĩndũ isu nũkũsolve. Twakũlya kana keũkw'a syĩndũ isolveawa ata? Ĩtina wa ngusanĩsyo mbingĩ na maovisa ma volisi kũlea kũandĩka OB kwa andũ ma mũsyĩ wa mwanake ũũ, nĩmoosie ĩtambya ya kũmũtwaa mwanake ũũ sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, nongi kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ. Yĩla twavikisye mwanake sivitalĩ, ndakĩtalĩ nĩsyasisye ena maũũmĩsye ma mũongo na mũtwe. Yu nyinya wa mwana ũũ nũkwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau o vamwe na atetei ma aki sya mwene nthĩ kũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana. Aiweta ta ũnatũmĩie kĩmanza kĩnene kũmũiitya mwanae, na ũla kũvikĩa ũmũnthĩ ũtaaĩsa kũkwata vinya wa kũtembea. Ngũkũlya thu silikalĩ ti mandetheesye nũndũ kana ku nĩitĩthĩtye nginya ngathelelwa vyũ. Nĩ syana syĩ sukulu, siinethe, syana isu ona visi naĩwe vyũ ona syĩ nyũmba thu. Mbesa syonthe nĩvĩĩe kana kaa kakũniwe. Kwoou nye ndiũkũlya ũtethyo. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Mbutani, kĩvalonĩ kya Kalama sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nũkwona wĩ waĩlu ũndũ ateti mambĩĩsye kwĩkũnĩa maleve ĩvinda ya ũsakũani ĩtavikĩte? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV ndikwona ve waĩlu, ĩndĩ nĩmambĩĩsye kwĩkũnĩa maleve. Twambĩĩsye na Mũsumbĩ Ruto wasisya mũthenya ũla Seneta Sifuna ũnookie Kaiti, ĩnaĩ nzĩa ya ũkũnĩa mũmbunge wa Kaiti maleve. Ũsu nĩ Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlungu. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV vai thĩna nũndũ mũsiasa w'onthe wathi ndalea ũneena siasa nĩ kĩndũ kĩ nthakamenĩ, nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtuinĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, ĩĩ, nĩwaĩlu ateti kwĩka kambeini kwĩ tene kwondũ wa kwĩmanyĩthany'a vala ve andũ, nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Na ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ. Aiee, kwambĩĩsya kambeini ta yu twĩ tene, mambe ũtũthũkũma wĩa ũla twamanyuvĩie. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, tũkwĩthĩwa twĩkũnĩkĩlya maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkumũkanĩlye na ĩngĩ nambanĩ ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa katatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 12 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Sifa Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũvĩanĩ mũnini wa maũndũ ma ũima wa mwene nthĩ na iwango sya kĩũtaalamu nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti, Mary Muthoni, nĩwamenda atongoi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũkwatana na silikalĩ kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa mũika na kũneena na amũika nĩ kana kũmavetangana na syĩko ii. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũya kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, Muthoni nĩwamenda atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu ĩvindanĩ yĩĩ ya Ramathana kwĩkĩĩthya nĩmavoyea amũika kwĩvetangana na mĩtuo ĩĩ ya ndawa sya kũmila na kũmatongoesya maũndũnĩ ma ndĩni. Osia Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũya kaũntĩnĩ ya Kirinyaga, Mary Muthoni nĩwakũlya atongoi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũtetheesya kaũ wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwĩ amũika. Aiweta ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila nĩwĩkathĩĩte mũno kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kirinyaga. Tafadhali, imams wa Kirinyaga, munisaidie mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya sigara zile sugu. Tafadhali tusaidiane. Hii msitu iko hapa, mimi ninajua iko na madhara mingi sana. Iko na mambo yake. Watu wanaenda wanapandia vitu hapo ndani, alafu unakuta anakuja kuuzia watoto wetu. Saa yenye watoto wetu wanaenda shule, wanauziwa tu vitu fani fani, na nitawaonyesha juu niko na moja. Tuongee na watu katika msikiti, tuwaongeleshe watoto wetu, tuongeleshe wale wanaenda shule, na pia wale wageni wanakuja, tuwaangalie ni nini wanaletea watu wetu, ndio wasilete madhara ile kali ya bangi, sigara sugu, na pia ile pombe ya hapa kijijini. O wĩ o vo, Muthoni aimenda atongoi aa ma ndĩni kũvoya amũika na kũmatongoesya maũndũnĩ ma ndĩni nĩ kana kũmavetangana na ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya kũmila. Kavindanĩ kau yĩngĩ, aithuthya asyai kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũseseei kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyathi masukulunĩ kũkwata kĩsomo ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ wasyo. You don't live in isolation. Mnaishi na wale watu wengine huko nje, si ndio? Sasa hiyo mambo anafanya itawapata pia mkiwa kama hatuko ama we are not very keen about them. Tupelekeni watoto shule. Hakuna mtoto anafaa kuwa nyumbani saa hii. Na ukiona mtoto wako ako nyumbani, County Commissioner ako hapa, muulize jinsi huyo mtoto atafika wapi. Kama mimi Muthoni singeenda shule, hata tungekuwa hapa? Labda mngekuwa na Muthoni mwingine wa kutoka mahali ingine, lakini si wa kutoka Ngiriambu. Sasa ningewahimiza watoto wapelekwe shule, especially junior secondary. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwĩkĩie saii mĩtalatala ĩtatũ ĩla ĩnavĩtũkĩthisw'e nĩ mbunge ya katĩ na kũtw'ĩka mĩao. Mĩtalatala ĩno nĩ vamwe na wa ndĩvi na mĩvothi kĩvathũkany'o wa kaawa, ũndũ ũmwe na wa maũndũ ma yayanĩ. Mwĩao ũũ wa ũĩmi wa kaawa wĩtetheesya kwĩkĩa mĩvango mĩlũmu ĩũlũ wa ũthoosya wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya aĩmi ma kaawa, na vala mwĩao ũũ ũũnenga lĩngĩlĩa nzama nene ya ũĩmi wa kaawa kũlũnga na kũkĩlya ũĩmi ũũ wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya. I have the instructions of the Speakers of Houses of Parliament to place before you these vellum copies of bills for your assent. The first one being the Miscellaneous Fees and Levies Amendment Act, which is a bill which was introduced in the National Assembly following cabinet approval. The bill was introduced by the leader of the majority party, who is a member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah. Your Excellency, the principal object of the bill is simply threefold. One of it is to create a railway development levy fund, because currently railway development is simply a levy without a fund. The bill also establishes a board for purposes of the management and the administration of the fund to ensure that the monies that go into the fund are well utilized. Your Excellency, the bill also expands the scope of the employment of the funds that are collected under Railway Development Levy so that the funds are used for the construction, expansion. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩwakathĩĩa mawalany'o ma silikalĩ nene ala ũkũweta ta maetete maendeeo, vala waweta kana thooa wa ndola ya Amerika kwa silingi ya Kenya nũtumanĩte vandũ va ĩlungu ya myaka ĩlĩ. Mwaura nĩwaweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũkĩlya kana kũkĩlya wa ũkwati vaa nthĩ ya Kenya. Mũneeni wa silikalĩ ĩngĩ nĩwaweta kana waki wa soko wa Kaibwe kĩlĩonĩ mbunge kya Mosop wĩ vakuvĩ ũthela, na ĩla ũũthela nũũtetheesya mbee wa atandĩthya 400 na ala mekwĩthĩwa na ĩvuso ya aĩmi anini kũkũna viasala ĩmwe kwa ĩmwe na athooi. Mwaura aineena ĩla etwaĩsye ũneenany'a na director mũnene wa kĩsukionĩ kana Kenya Ports Authority vamwe na andĩki ma maũvoo kũya Kenya Ports Authority kaũntĩnĩ ya Mombasa, maiweta ĩũlũ wa kwamya na kũkĩlya maũthũkũmi ma kĩsukionĩ. Our currency has been stable for the last 2 years almost, at 129. It has actually been cited as one of the five strongest currencies in the world. This is really, really commendable, and because now we are able to cover 6.2 months of import cover, of importation, that we don't need that. Before it used to be 5.3. By the time we actually came, our reserves were very low, but we have actually been able to take to that level. And so therefore, we are able to do quite a bit as a government. And directly to the people, you can see, like in Mosop constituency, the Kaiboi Economic Stimulus Program, ESP market, is actually near completion under the economic, this program, and will host 400 traders with cold storage, a community hall, hotel, and modern facilities. This hub links Nandi County farmers directly to buyers, boosting local trade and reducing travel to Eldoret, enhancing livelihoods. One of the things that we've done as a port is that we've automated all our systems. In this port, there is nowhere you will go and give money and say you are paying for a service. All our payment is done through online platform, through eCitizen, through banks. The shipping lines, they wire their money from Europe or from America, and it comes into our account and it knocks off your invoice. The stakeholders, you've heard them talking here. I want to single out PJ Shah. I think he has institutional memory about this port. If today you were to ask PJ Shah to write a story about the port, he will give you a very good story from where the port was when we used to do things manually up to now where we are saying we are paperless port. This is a port where you don't need to come with papers. You come with your phone, you show, just pick up order, Take your consignment, you go to the gate, the gate will not open if you have not paid us. Wow. And you don't need to show anybody the receipt. The system itself will tell us. So one of the things that we've done is we've automated all our services. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlya na maũvoo vala ĩseso ya ũseũvya wa kĩwanza kya Talanta Stadium na kĩla ĩtina wa ũminũkĩlĩĩlyo wa kĩkwatĩwa kwĩtwa Raila Odinga Stadium yoneka wĩkusĩtye mũno, o na ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya kũweta ũseũvya wa kĩwanza kĩu ta waĩlĩte ũthela mwainĩ wa 12 mwakanĩ mũthelu. Livoti ĩũlũ wa kĩwanza kya Talanta Stadium nĩngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. Ũseũvya wa kĩwanza kya Talanta Stadium kĩla kĩvanĩĩwe kwanalya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027 wĩoneka kũselewa kwa mũno. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mathaũ va nthĩ ya Kenya Salim Mvurya, nĩ kana ũseũvya wa kĩwanza kya Talanta waĩlĩte ĩthĩwa wathelile Ndisemba mwakanĩ mũthelu wa 2025. Mvurya nĩwawetete waĩlu wa kĩwanza kĩu nthĩnĩ na nza ta waĩ ũthele mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũthelu. O ĩngĩ Mvurya nĩwawetete ĩtina wa ũseũvya wa kĩwanza kĩu kũthela ta kyaĩlĩte kwambĩlĩlw'a kũtũmĩka kwambĩlĩlya mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, ũndũ ũla kũvikĩa vau ũtanĩa. Nĩkwatya kana silikalĩ nĩkwĩka matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana kĩwanza kĩu kya mathaũ kya Talanta Stadium kũĩkĩĩthya kana kĩwanza. Let me tell you, Maina. Kwatya kana kĩwanza kya Talanta Stadium nĩkĩthĩwa kĩiseũvya na kũsyoke. Story ila nĩ Mathaũ ma Europa League yalatanĩ ya Ũlaya nĩmanaendeeie na ũthaũkwa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala Nottingham Forest makũniwe nĩ mwana sya Midland bao 1 kwa mũlũtũ. Celta Vigo, ĩtina wa kũkwata kadi ndune, makũnwa nĩ mwana sya Olympique Lyon bao 1 kwa mũlũtũ. KRC Genk makũnwa nĩ mwana sya Freiburg bao 1 kwa mũlũtũ. Namo LOSC yakũnwa nĩ mwana sya Aston Villa bao 1 kwa mũlũtũ. Pantin namo mena makũnwa nĩ mwana sya Real Betis bao 1 kwa mũlũtũ ĩtina woo kũkwata kadi ndune. Mathaũ ma mũkondo wa kelĩ makaendeea na ũthaũkwa kyumwanĩ twathi. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma mosũngĩo ma Europa League, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Mwĩ atũandĩkĩe tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Kwa oyu nĩ ũtia mokonĩ make Betty Mwanya mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Nye nĩtwa Rockefeller Mũtũa wĩna ĩvinda mbĩtĩku. Tiwa nesa. Nũkwona wĩ waĩlu ateti kwambĩĩsya kwĩkũnĩa maleve tene tũtambĩte ũvika ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ ya mĩkũmũkanĩlye, ũmwe akasya, "Hapana, that's not good at all." Ũngĩ akasya, "Ti waĩlu kabisa, ĩvinda ya siasa ĩyavika." Wone watwĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1 syongama saa 3. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanĩthya. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, kwa ũyu nĩ kũtia na kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa katĩ wa ndikilii 17 kũvika 23, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua na matu, o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa wĩ katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, kĩtundumo na kĩseve. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩseve na ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma mũthenya, matu, kĩseve. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.